بسم الله الرحمن الرحيم Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah, mga palanggungan ha agama Islam amunyan kamubihayaon di majaga sin programa sing kami di ha long tatampat mulya ini di ha waktu ini pagdanan sin kami kabel iftar amuin sa lukay pagtakad-takaran sin pagbuka sin kita niyo magsubliganti insyaallah subhanahu wa ta'ala ang kaguruhan sing kita niyo amuin di mihil pangadjian di hatampat mulya ini magpatumtum makatot niyo kata na paliharan sin ilmu atau kan pangadjian paliharan long ta sin pag-ibadat atau kan sin agama Islam amuin deng hapamando sin Quran mahamulya iman pamando sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nga sabab ini mga palangon agama Islam in waktu ini bihayaon insyaallah subhanahu wa ta'ala in milkato ni pangadjian guru kalasahan amoy nyari hakid ko biyaon nyari dapit ko palawa ni milkato ni pangadjian insyaallah subhanahu wa ta'ala ha sa kurang-kurang lang ta mga kayman minit yaon insyaallah subhanahu wa ta'ala sampay lang ta humundong siya mangmabot na in waktu pagbubuka insyaallah subhanahu wa ta'ala. Jari niya di na ako magpalukay mga palangon ha kamistam hitukbal ko in kapatot ha guru kalasahan amoy ni milkato ni pangadjian ha mahapon ini ha maudo niya bang biadiin in pagpuasa sin pangatayan atawa kan pagpuasa sin atay. So itukbal ko in kapatot ha guru kalasahan o narukaing den kana Sheikh Alim Abdullah Yasin falyatafaddal fadilatuhu mashkura. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma lakal hamdu kama hadaitana lil Islam وبلغتنا في هذه أوشات شهر رمضان وأنعمت علينا بما لا نحصيه له أدى وكما هديتنا فثبتنا على الإسلام إلى أن نلقاك وأنت راض عنا يا رب العالمين وكما بلغتنا شهر رمضان فأعنا على صيامه وقيامه وإتمامه ووفقنا للقيام بحقك اللهم اجعل أعمالنا خالصة لوجهك sawaban ala sunnati nabi wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Biyan nasin nasabot ay doon in topic na to mahapon ini biyan din in pagpuasa sin pangatayan nagparman in Tuhan na to Rabbul Alamin halam sin kitab niya mahamulya ba'da a'udzu billahi minas syaitanir rajim wa may yu'min billahi yahdi qalbah. Surah At-Taghabun. Parman si mahasud si tabaraka wa ta'ala hisiyo in namarat saya pa Allah sampu na pamarat saya hidayatan niya in pangatayan sin ipon niya panduan niya hidayatan niya in pangatayan niya in hidayat sin pangatayan asas puunan singkatan hidayah iwan siya na impanagnaan sin taufik madda o kullu taufikin iwan puunan gamot asal siya sin katan magtatag-ipon pa Allah subhanahu wa ta'ala iwan uhanan siya sin tiap-tiap kakahinang ibadat manahut maaslag sin kita niyo. Sahan sallallahu alaihi wasallam annahu qala ala wa inna fil jasadi mubghah idza saluha jasadu kullu wa idza fasadat
fasada jasadu kullu ala wahiyal qalb. Hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam benar tuod aun halom sin jasad niyo hangka kumpul dugo ay hambuk ang gauta niyo. Apabila dumayaw in jasad niyo katan. Apabila isab siya kumangi in jasad niyo katan ay kakahinang niyo. Amo na in pangatayan. Rawahul Bukhari wa Muslim. Pasalahu kalbuka in pagparayaw mo simpangatayan mo, kasanyangan mo, karayawan mo, dunya, akhirat. Iwan, bang kumangi in pangatayan, halakun in ini amunin, hika binsa na hatao, atau hika kumangi in manusia, pag dunya niya, lari pag akhirat niya. In inimatan, jumatutuod, hatiap-tiap, manusia, kakitaan sing kita niyo. Malingkan, ulong makahati, sin kamaksuran, katudjuhan, sin pangatayan sin hambuok, manusia, tupot in mahasut si Tabaraka wa Ta'ala. Baita si mahasut si Tabaraka wa Ta'ala, wa inna fi dhalika la ibratan liman kana lahu qalbun aw alqas sam'a wa huwa shahid. Palman sin Allah subhanahu wa ta'ala benar tuod in mga nasabot ito tungod sin parkala pangatayan ito patumtum sin Allah subhanahu wa ta'ala patumtum kato doon hasisi ing kaunan niya yun yung pangatayan niya buhi tumatay nga sin baita agama sin Allah subhanahu wa ta'ala hati niya yaon doon hibutang kaniya sin Allah ta'ala in pangdungog sarta in tumatay nga siya kahatian niya in uno in ibaita patumtum kaniya sin Allah subhanahu wa ta'ala. Demikian in tiap-tiap makhluk manusia aung pangatayan sa magawa dua in kaunan sin pangatayan niya talbilang siya dua ukunay maksud niya dua in atay sa magawa in kahalan niya atau kabuhi niya. Ika-isa pangatayan buhi na bidun binod nag dahin doon guwaan sin sahaya tuburan sin sahaya sumilak siya sabab sin pamarat saya niya pa Allah subhanahu wa ta'ala nahi po sin yakin nag tatag-ipon siya labay ha pagmabuga pa Allah subhanahu wa ta'ala in pagtuan niya roon ha biya din kasampurna sin pagmamuga niya fa Allah subhanahu wa ta'ala ito hambuk pangatayan hal sinambuk pangatayan sinambuk ipon ikaruhal kalbun mayitun in pangatayan bilang niya matay mundasirun sakimun fihi in yaon pangatayan nalumni mataod tamak niya atawakan itong niya nasasakit siya tiap-tiap amoy masuok siya pa maluwo ataw kumangi kana liya sin sa panton in pangatayan bihatto amoy sa panton takas bay ron taon niya masuok siya pa maluwo atawa pa maligad at atawa halo aon halo din ha mga hag niya atawa uno-uno na ha bay yaon na may tayo mahasot si Tabaraka subhanahu wa ta'ala pasalan simpangatayan amoin sinusulang haagama sin Allah subhanahu wa ta'ala pangatayan pahil-pahil pangatayan haman-haman
hatungod pagtag-ifon pa Allah subhanahu wa ta'ala, hatungod pag-ibadat pa Allah subhanahu wa ta'ala. Bita sin Allah subhanahu wa ta'ala in pangatayan bihatto. Yan sin ayat sin Allah subhanahu wa ta'ala, fi qulubihim maradun fasadahumullahu marada. Sabab sin pangatayan nila yon nasa sakit, na in pangatayan nasa sakit, ganapan pa kanila sin Allah ta'ala in sakit. Ganapan pa sin Allah kanila in sakit sin pangatayan. Habihet to in hal sin pangatayan sin manusia. Waliyadu billah. Demikian baita pa sin Allah subhanahu wa ta'ala, wa qalu qulubuna gulf bal la'anahumullahu bikufrihim faqalilan ma yu'minun. Demikian in agi nila habaita sin Allah, in agi sin mga tao bihay ni nasa sakit in pangatayan na mo ini naliligap aong kaligapan, aong kabisihan. Habaita sin Allah subhanahu wa ta'ala, bukon sa jahat naligap, nalupa, natatambol sa magawa niyaon tanto tuod la natun sin Allah ta'ala in pangatayan sin bihatto, sabab sin yaon in hapangatayan nila in pagkupur. Demikian sabab sin pangatayan nila tiyo in namarat saya, tiyo in namarat saya kanila. At inabukon in pag-iman nila amo in sampurna pag-iman pa Allah subhanahu wa ta'ala. Bang mga cellphone ati niya malubat in pag-iman. Aun waktu in cellphone bang malubat, nari katawagan o tawadi makatawag. Nabito rin pangatayan sa pantun pangatayan na to. Aun waktu bisan kita tawagon sin Allah ta'ala hayya alas salah hayya al falah, na di niya sambagon, di siya mag bati rin hatuwan niya, atau di siya mag-us-us, mag-air, mag-udo, maksud, sumambahayang, atawa na mataod in daawan niya. Mataod in daawan niya. In agi nabisi, atawalong niya sumungsong na. Baita sin Allah subhanahu wa ta'ala, hapangatayan sin mga yato, hal nila, afala yatadabbaruna al-Quran am ala kulubin akfaluha. Uno mayta paman sila di nila talion pangadjian dungdungan in Quran bang nilabas sahon in Quran, di nila pahamon, di nila dungdungan ingaton in maksud in makna, at inabukon sila concentrate hapagbasa nila yaon. Dugaing in natali bisan magbasa Quran, dugaing in halawang pangatayan. Hasabab ito atawa in pangatayan nila naligap hangkan wayroon panungtong nila panganal nila hawak to sila magbasa sing Quran. Ito in hal sing pangatayan. Allahin pangatayan muarridina Allahin. Demikian baita pasin Allah, wa qalu qulubuna fi akinnatin mimma tad'unana ilaih wa fi adanina waqrun. Surah Fussilat. Baita sin Allah subhanahu wa ta'ala, in agi pasin mga tao ini, in pangatayan na mo ini, aon nakatatampan kaniya, dahin ha amuin, pianawag tawagan niyo kamo iyan, maon pa ibadat at maon pa agama at maon pa hinang marayaw. Iban baita pasina fi adanihim wakrun, hati niya hatay nga nila yon, aon hatay nga nila maka huhulat atau maka tambol atau tiambol nila impang dungog nila atau adik sila dumungog hangkan agihet to in kaaunan nila, sabab sin aon sakit sin pangatayan, gimwa in sakit
doon ang gauta. Baran nila ay kumangi inang gauta. Di ang sin hadis, wala iyagad sin ang gauta baran in unuin halawng pangatayan. Dugaing halawng, dugaing hagwa. Di ang sin baita sin Rasulullah sa wajah fasada jasada kullu ala wahyal qalb. Yato in baita kato sin Allah subhanahu wa ta'ala. Kana in pangatayan, nagkasakit, aon wakto, na tatakan na siya roon ha, sakit niya yaon, tumbukan na, aon isab, na hulat, na liligap, aon niya matay. In long si mga ahlul ilm, in pangatayan, si manusya, sinipon. Bunal to ding pangatayan, pangatayan si masatro ha mahasot si tabaraka wa ta'ala, si magga fa Allah subhanahu wa ta'ala, atawa pangatayan kumuntara fa Allah ta'ala. Yaon hadaghal nila. Amoy yaon hadaghal nila, nakabubutang sa magawa. Lakin, lahum kulubun la yafkahuna biha. At niya, in pangatayan nila yaon, wala nila hipangingat, wala nila hipamaham, wala nila tiyakay, hakabayaan sin Allah, haagaman sin Allah, katan, kahinang marayaw, na wala nila tiyakay, paumingat, paagama sin Allah subhanahu wa ta'ala. Hangkan, hanasabot ito, in kaunan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, biya sin sakhaan sallallahu alaihi wasallam, Rasul sallallahu alaihi wasallam, hinduan kita niyo, sin dua sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, baita niya, hadis sahih, riwayat sahih, akhrajahu Muslim, ibang sin Nasai, ibang sin Ibn Majah, dua sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, ya mukallibal qulub, sabbit kalbi ala dinik. Ya Allah, ikaw rin makapagpinda-pinda sin pangatayan, patat tapa in pangatayan ko roon haagama mo. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mga barhurmat, hinduan kita niyo sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, adua supaya gumawgot in pamarat saya, gumawgot in pangatayan doon ha agama sin Allah subhanahu wa ta'ala. In pangatayan sin bariman, magpuasa siya Ramadan, iban bukun Ramadan. Sibu da Ramadan, iban bukun Ramadan, lugay sing kabuhi niya, magpuasa siya, magtangka siya. In puasa sin pangatayan, yakunu in kaunan niya bitafrigihi ng maddatil fasida. Igon ni in puasa sin pangatayan, lanuan niya, igan niya, sirohon niya, in pangatayan niya, din ha, uno-uno na panyap, hinang, hikalarak, hikakangi, hikarihil sakit, pangatayan niya, biya na sin mga ginisan pagsakuto fa Allah, asibi dakula, matampal, tapok, hipos, atin niya, di ito, butangan niya, pangatayan niya, karena amutin pagpuasa niya, mga sirkiyatil muhlika, ito in hikadin sana, hikalaraksin, pangatayan, hikalumi sin pangatayan, agad in ang gauta baran. Lanuan niya din ha, ginisan kasirik-sirikan, pagsakuto fa Allah, iban din ha pangi, tikad batil. Puasan niya, papuasan niya in pangatayan din ha pangi, tikad, pangahagad, batal, iban din ha waswas, hutik-hutik, sin saitan pahinang mangi, damikian din ha mga magniyat, pahinang malumni mangi, maasiat, ang hindi kalaan sin Allah, iban lanuan niya, igan niya din ha mga hatarat al-muakhisa, yun ha, huna-huna niya, amuin, manglunggo, atay manghud niya, mangakal, tawiya, mangdupang, argis, manganyaya, iyan niya ito, in, huna-huna, hutik-hutik, sin syaitan, hapangatayan niya. Kaisa, ito puasa sin pangatayan sin bariman. Puasas karwa sin bariman, amirun bihubbillahi tabaraka wa ta'ala. Amirun bihubbillahi tabaraka wa ta'ala. Hati niya,
amuin magtag-ipon siya, in pagtag-ipon sin pangatayan, sin bariman, halong kasifa Allah subhanahu wa ta'ala. Nahi po sin yaon in kasifa Allah subhanahu wa ta'ala, kana in pagkasifa Allah, siya na arkanut ta'abud kadwiya wa dhikru wa gayru minal ibadat, hubbullahi tabaraka wa ta'ala. Kasif Allah ta'ala, in pagtag-ipon niya, piyakay in pangatayan niya ha, muna pagkasifa Allah, ingaton niya in Tuhan niya, dalam niya ingaton labay siya dahin ha, pag ingat niya pa Allah sa Tuhan niya bi asma'i wa sifatihi, kama wasafa subhanahu wa ta'ala nafsu, ingaton niya in Tuhan niya doon labay siya dahin ha, uningat akangan ngalan sin Allah ta'ala, iban hakasipat-sipatan sin Allah subhanahu wa ta'ala, biasin piyag sipat sin Allah ta'ala, kiraita halang Quran, iban kiraita ha hadis sahih sin Nabi Nato Muhammad sallallahu alaihi wasallam, demikian in tangan nganan sin Allah subhanahu wa ta'ala, bukun sadya in sipat sin Allah in kauhaan, ingan sin Allah ta'ala kasi amantagsiyan ang gatos Allah semua bukun sadya aun pa ha pangitikad sin kita bariman, bukun sadya hanggatos ingan sin Allah, bukun sadya kahuanin sifat sin Allah, nataod pa in kasipat-sipatan si Ralayan kangan-nganan niya, biya na sin in dalil hatungod sin yeto, bukun sadya hanggatos ingan sin Allah, bukun sadya kahuanin sifat ha dua mustajab, kita sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, in dua mustajab, amun wayroon din ha mga bangmo, pangin dua in dua ini amuin tanto tuod tay maon sin Allah subhanahu wa ta'ala. Hadis sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, riwayat kan Abu Hurairah radhiyallahu an, in dua mustajab, hadis sin Rasul, Allahumma inni abduk wa abdu abdik wa abdu amatik nasiyati biyadik madin fiya hukmuk adlun fiya kadauk as'aluka bi kulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsak aw anjaltahu fi kitabik aw allamtu ahadan min khalqik aw ista'tharta bihi fi ilmil ghaib ametun in syahid aw ista'tharta fi ilmil ghaib, ay ya Allah aun pa giaib mo tiapuk mo giaib mo na wala mo na fiya ingat ha kanabihan mo iban wala mo na kiyabaita ha Quran mo iban kahadis-hadisan sin Rasul, ingan mo aun pa giaib mo ya Allah aw ista'sarta fi ilmil ghaib an taj'al al-Qur'ana rabi'a qalbi wa nura sadri wa jala'a huzni. Amo ito mga umat Islam, nalihetto in pangatayan simbar iman bang siya umingat patuhan niya, laway siya ha asma wa sifat, hanggang nalong si mga ahlul ilm ashraf ulum amo na ulum asma wa sifat, tauhid asma wa sifat. Na walillahi parman sinawa walillahi asmaul husna fad'uhu biha, Allah subhanahu wa ta'ala awan kangan nganan niya sampurna, amo na asmaul husna, doon kamu laway kamu dahil doon bang kamu mangayo fa Allah, magtag-ipon fa Allah subhanahu wa ta'ala, labay ingatan niyo muna in asmaul husna fad'uhu biha. Na yato yung puasa sin pangatayan simbar iman, hubbillahi tabaraka wa ta'ala, ya'rifu rabba bi asma'i wa sifat kama wasafa subhanahu wa ta'ala nafsa, fahaga kalb in pangatayan dini yattali bi ainil basira, in amo ini in paningat niya, panghati niya, pangdungdong niya, hadagbos halong panghati, halong panghati. Ang kalalong si mga ulama, ajal ibadat antakuna ala basiratin, antakuna ala basiratin, sa mulya-mulya ibadat pagtag-ipon pa Allah halong kau panghati. Di ada sin Ramadan puasat na to ini, di pamabot in Ramadan, kaingatan mo na in pagtagna, kaingatan mo na in rukun niya, in wajib niya, in sunnat niya, in makabatal niya, in puasa sin pangatayan, puasa sin tainga, puasa sin siki, puasa sin tiyan, kaingatan mo na asal ito. Hangkan nalong sin Imam Bukhari, panagnaan kitab niya, bab al-ilmu qabla al-qawli wal-amal. At niya panagnaan kitab sin Imam Bukhari rahimallah, panghati. In panghati, adi makauna siya din hahimumongan iwan kakahinang.
ang panidis sin ayat sin Allah fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir li jambik. Hati sin bariman in mga piyapan jari sin Allah subhanahu wa ta'ala, in kapandayan sin Allah subhanahu wa ta'ala hamakhluk ya undung-dungan sin bariman kita niya in doon siya sumong in pag-iman niya in hidayat kan sin Allah ta'ala hapangatayan niya. Hikato niya puasa in pangatayan sin bariman yaon halaw niya in sahaya wahajud sahaya nag-iidlap nagsasahaya si masaplag latab ka maahu dolmaton wayroon doon in pangatayan sin bariman magkapin bisan biya hanglop itong lumi ay dusa nurus sa risala nagsasahaya in pangatayan niya sin risala sin agam sin Allah risala sin Allah subhanahu wa ta'ala al-khalida amuna in Quran amuna in sunnah sin Rasul sallallahu alaihi wasallam nagsahaya in pangatayan niya sin risala sin Quran sin Allah mabassa wa ijatulat alayhim ayatu jadathum imana. Demikian sumayang pangatayan sin bariman ta'alimu as-samawiya in pamando dayon ha taas langit ay dayon ha Allah subhanahu wa ta'ala pamando pangadji dayon ha langit ay dayon ha wahi sin Allah subhanahu wa ta'ala. Demikian sumahaya hakasara-saraan sin Tuhan. Demikian higanap additional doon higanap doon ha sahaya sin asal kapapanjari kari asalinya amin fitratullahi alaiha al-ab amin kari asali kapapanjari sin Allah ta'ala haipon niya anamarat saya way tamak tauktuk niya nagsasahaya diya na simbayta sin Allah subhanahu wa ta'ala alastu bi rabbikum qalu bala in agi sin nyawalihan sin kita niyo katan an agi nila huon ya Allah ikaw na intuhan namo min hati niya namarat saya kita niyo katan in hanyawa lihan pa kita niyo sibo dahin kaon ng mubiha o Muslim Christian hawak to ito alam kapapanjari kato nangarat saya pa Allah subhanahu wa ta'ala na nagsayang pangatayan niya asal higanap maon hambuukon paghambuukon ni dua sahaya sa lagu-lagu karwa sa dua sahaya sa lagu-lagu karwa sahaya sin asal sahaya sin kari asal kapapanjarikan niya iban sahaya sin amuin pamando risala sin Allah subhanahu wa ta'ala kanya paman sin Allah subhanahu wa ta'ala naghambukin wa saya nurun ala nur yahdillahu li nurihi man yasha wa yadriballahu al-amthala lin-nasi wallahu bikulli shay'in alim. Nurun ala nur ay sahaya doon hasaya dua sahaya doon yahdillah hidayatan sin Allah linurihi sin sahaya niya pamando niya ing pangatayan sin bariman wa may yu'min billahi yahdi qalbah na yahdi qalbah nurun ala nur. Ito mga umat Islam in puasa pa sin pangatayan sin bariman in pangatayan sin bariman yadshara kal misbah buklad biya sumping biya sin mahinaat sumping mahinaat ag buklad siya biya sin talitaan ilaw naglalaga nagsasahaya wa yudiu iwan nagsasahaya kasyamsi biya sin mata suka wa yalmao nag-idlap siya biya sin kalfajri biya sin maga ditoon ha suwangan hawak to fajar yazdaru kalbu mu'min ganap mangganap in pa hapangatayan simbar iman min simail ayatil imaniyah imana hati niya bang siya makarumog sin kaayat-ayatan sin Allah ay Quran sin Allah ganap mangganap in pamarat saya niya pa Allah subhanahu wa ta'ala wa ijatuliat alayhim ayatu jadathum imana. Demikian sumahaya yung pangatayan gumanap ha pangatayan na insahaya uminat tafakkur yakinan
in pagpikir niya kaya papanjari sin Allah Ta'ala ang yakin mahugot yakin bugto ro na pangatayan masawa kanya biyasin kahatihan niya in langit iwan sin lupa asa nagpipikit karwa pagkita niya habawaw sing gumeni pag atod niya pataas palangit pakatilibot sin amoy hatas maawan katumtuman na yung ayat sin Allah subhanahu wa ta'ala amin ito natali niya wa kana tarakkan fapataknahu ma in kaunan sin langit ilan sin lupa nagpipikit kaya angkat na mo in langit din halupa in langit pitong lapis langit paghulaan sing kamalaikatan in dunya paghulaan sing kita among piapanjari sin Allah subhanahu wa ta'ala supaya adyaon sumong in pag-iman mo supaya ma-refresh in kari asali pamarat saya sahaya roon hapangatayan mo siyukop sin Allah subhanahu wa ta'ala ang mutaliw in dunya ini wa ma khalaqtu jinna wal insa illa liya'budun supaya ka makapag-ibadat maraming pag-ibadat maraming panaw mo abaw sing gumi ini palaod niya pagimba niya pamaawan niya paginlupaan niya dagat niya iyon sukop masyaallah tiyatali sin pangatayan sin bariman dahil ito ganap mangganap in pamarat sa in yakin damikian mamintang siya itibari amun makakuha siya pangadjian ito hidayat ito sin Allah Ta'ala hapangatayan niya hidayah kalbul mu'min in pangatayan sin bariman yasum magpuasa risab anil kibir dahil hatakabbur liannahu kana in kibir yuftiru qalb in takabbul hapangatayan sin bariman mabatal in puasa sin pangatayan niya hikabatal hikalarak mabilang buka sin pangatayan niya kaya bukaan in pangatayan niya bang yaon in kibir halong pangatayan niya wala yaskun al-kibru kalbul mu'min li'annahu haram ayaw tuod patutugon pahulaon in takabbur hapangatayan simbar iman karena in takabbur haram yaram kato sin Allah subhanahu wa ta'ala sampai in surga yaram kato sin Allah hadis sin Rasul sallallahu alaihi wasallam la yadkhulu jannata man kana fi qalbi miskala jarratin min al-kibr hadis sin Rasul sallallahu alaihi wasallam di makasud surga in hisisyo manusia abutan sing kamatay wala nakapagtawbat hadlaw akhirat pagsuod surga di nasi pasurong surga bang aon takabul bisan nagkumbiya hanglop halong pangatayan niya sehingga siya ripay nun na igan na inlum ni along pangatayan niya kado ampat siya pasurong surga na ito wal kibru khaymatuhu wa warakuhu wa manzilu in takabul in bay niya in silungan niya in hantian niya fil qalb iyaon na pangatayan paijasyakan al-kibban mo patutugon pahulaon in takabul fil qalb ha pangatayan mo mahinang intagda pusin pangatayan maridan safiha amon itong pangatayan wali ajubillah nasa sakit amun atin abnormal in pangatayan biyato sakinan atin nasa sakit along sakit ahmakan ating niya biya bukon na marayawin katali niya waktu waliyadzubillah adakala kakangi kanya in lumni in sakit yaon sa pangatayan may nang in apangatayan niya in hinangon niya kalalangguan in agama in pagtawagan sin Allah subhanahu wa ta'ala in pag-ibadat pa Allah pahil gaan magaan kanya wayon bukon siya biya concern to bukon siya biya amoy malaggo mahalga kaniya na wali ajubillah Bita si mahasut si tabaraka wa ta'ala fi hadis sahih al-qudsi al-kibriya'u ridai wal adamatu izari man naza'ani fihima ajabtuhu Firman sin Allah subhanahu wa ta'ala hadis qudsi in takabbur pakaian ko badyo ko in panglaggo tapison ko ay badyo sulugon ko tampal pababa ay tamungon badyo pantalon
Hisyo sumingod ka ko hadua ini. Singuran niya ka ko indua ini. Siksaon ko siya. Ajabtuhu. Na. Ito hadis kudsi. Parman sin Allah subhanahu wa ta'ala. Demikian pangatayan simbariman magpuasa raisab din ha ujub. In puasa pangatayan simbariman ujub. In ujub amo in pangita sin manusia siya in labi perfect kamal. Siya in labi maingat. Imbaran niya. Pangita niya baran niya siya in kamalu nafsu. Sukup in yaon kanya roon. Damikian in pangita sin man siya afdal minggay. Siya in labi marayaw, labi afdal in harukain niya. Dahil nga iban niya. Wa anna indahu minal muhasin ma laysa indal akhirin. In pangita niya laysa bi'udun kanya in labi marayaw siya din ha rukain niya. Yaon siya in labi magparayaw, siya in labi marayaw, siya in labi mataas, siya in labi matampal, siya in labi maingat. Na, pangita niya ito. Hada huwa khalaqun bi'ayni. In ini amuning halak, matan halak. Kabinsana hikalarak, ikabinsana hadag indagbus niya. Di pa dunya ji majato na inikato waliyadzubillah manusia ji majato usog na ka babae na ka makahati na ka ato oy panghati niya haagama hati niya ji mato ini. Sahha anhu sallallahu alaihi wasallam annahu qala hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam salasun mukhlikat tu farkala in hikalarak hikabinsana hamanusia tu farkala. Intu farkala ini ijabul mar'i binafsi. Iaun ang manusia in sifat ijab ujub sing manusia wasukhul muta hawa mutbi'un tu farkala salasu mukhlikat. Ijabul mar'i binafsi biya sinasabot ta. Ito yung pangita niya, habaran niya. Na. In sakit, in uwat sin ujub ini, ikaig sin ujub, ha, ginhabaran sin manusia. Annaddu ila aibin nafs. Kitaon mo in aib sin ginhabaran mo. Mukun kitaon mo in lugaing mo. Ato in iban mo. Mukun. Aib mo. Amo tindungdungan mo, amo talion mo, in aib mo pagkakulang mo. Matawad pagkakulang mo, matawad lapses mo, matawad pahil-pahil mo, matawad katinggalan mo, matawad nahinang mo dosa. Matampal na ka, wala na ka matampal, kaingatan mo na ka at wala mo kaingatan. Wakasratut taksir, iwan kita mo inikaw sa taod-taod lapses, sa taod pagkukulang, sa taod pahil-pahil, sa taod haman-haman. Ang kanito rin yung mga pangindo at waktu ini, waktu long ta, tatay mo ang sinalaw ta indo at Allah mataming taksira na. Ya Allah, sampurna ina yung mga lapses pagkukulang na mo. Mataod ya Allah, alap sayyat ibu kangian ya Allah wal khataya iban dosa kasaan na hinang namo. Wa allati fa'alaha al-ab amoy nahinang ko, nahinang sinipon, ibu kangian wa dosa. Yato. Wa turafwa tayo maon mo yato. Tayo maon simpangatay mo yato. Mahuli emisya niha. Lupahon mo na yato. Pagtawatan mo na supaya maig doon in ujub. Apangatayan mo. In yato, ilmuha, itukbal mo na in yato. Hibugso mo na in darabbi. Patuhan mo. Yaon na fi kitabin yato na lulukis na sin Allah. Recorded na ito sin Allah subhanahu wa ta'ala pamaya mamiskala jarratin khayra yara wa maya miskala jarratin syarra yara. Ito na nasulat, ito in belief mo, ito in pangagad mo. In Allah subhanahu la yudillu wala yudillu rabbi wala yansa. Wala ito amon kialupahan sin mahasut sin Tuhan ko. Wala ito nalawong, di malawong in Tuhan ko. Wala kialupahan sin Tuhan ko. In yato nasulat recorded yato in
Uno. In pa ha itay maunta ito. Tay maunta supaya ubat ito sin ujub yari hagin baranta. Na supaya maigit to. Supaya siya nabilang puasa sin pangatayan. Puasa pa sin pangatayan sin bariman, magpuasa siya din hasad, jinki. Lian al-hasada yuhbitu a'mal salihah. In jinki hapangatan simbar iman, sinta o nagpupuasa, ba talon niya in amal mumarayaw, hinang mumarayaw. Yutfi unurul qalb, puddahon niya, pungon niya, patayon niya, opon niya, in sahaya, hapangatayan mo. Wa yu'attilu siruhu ilallahi adja wajal. Kangion niya, larakon niya, in panaw mo, harap pa Allah subhanahu wa ta'ala. In maksud mo pa Allah subhanahu wa ta'ala. Pag tunay mo maksud piya panjali kay mo sin Allah lil ibadah na palingon niya to sa satun niya kaw. Ito in hasad waliyadu billah. Paman sin Allah subhanahu wa ta'ala am yahsudunan nasa ala ma atahumullahu min fadli. Uno, paman sin Allah jingkihon nila in manusia, in mga tao, doon amin dilan sila sin Allah subhanahu wa ta'ala karayawan, rijiki, kasanyangan, makuyag sila bangit tumaig din kanya, lumag sila pikilan atau hinang biya din hikakami sin nambuk pagkahinilayon dilan sin Allah ta'ala ilmu naka rijiki naka alta naka kawasa naka am yahsududan nasa ala ma atahum Allah min fadli. Yato ati niya jingki na ang kanalong sin Imam Qayyim rahimahullah in sakit jingki kugdanan yaon nakabutang hapangatayan sin ulama bukun ulama makahati usog babae mukallaf aon sa jahidayahan bukun dayahan aon sa jingki na aon ubat niya biarin kay sin jingkilong sin Imam Qayyim rahimahullah dua hindo kato sin Imam Qayyim rahimahullah laong niya bang kau makakita karayawan nikmat sin Allah ta'ala tayo manghud mo in dua mo Allahumma jidhu min fadlik wa tini afdal minhu ya Allah ganapi pa in mga rijiki mo doon kanya yaon dihili sa bakulabi marayaw rin kanya maig tuan in jingki dito Allahumma jidhu min fadlik wati ni afdal minhu hati niya inot-inot ito gumaan doon kay maig hapangatayan si Mano si Injingki. Hadis pa si Rasul sallallahu alaihi wasallam la tahasadu wa la tabagadu wa la tadabaru wa la tanajasu wa la yabi ba'dukum ala bai'i ba'din rawahu Bukhari wa Muslim. Naam, hadis si Rasul ayaw kamong magjingki-jingki. Ayaw tuod kamo magjingki-jingki igini tuod puasahin simpangatayan puasan simpangatayan mo bihaw ang kanya fiaon sin Allah ta'ala in Ramadan pagpuasa sin pangatayan sin kita niyo ang gauta ini sa important yari hadlaw daghal na to amon pangatayan bita si mahasud si tabaraka wa ta'ala bita sin Allah aon bita sin sallallahu alaihi wasallam Rasul sallallahu alaihi wasallam makatu balik-balikan si Rasul sallallahu alaihi wasallam pasalan sinambuok usog din ng mga sahabat niya inambuk usog yaon din ha min ahlil jannah atau surga bita si Rasul sallallahu alaihi wasallam waktu ngayon yasubo si mga sahabat si usog yato unuin sabab kasud niya surga unuin sabab amoyin tao surga siya bita kau si Rasul sallallahu alaihi wasallam iobserbahan niya kita nila ininang sin ambok sahabat iban nila yaon pagkita nila mura magsambahayan biya sin pagsambay sa mga kaibanan sahabat pagkain sahabat radiyallahu an biya to yung pagpuasa yung pagjikil pagdua yaon da jamaa wayroon duwain di sila buta-butahan masipo day sabihin ibadat tayo may iban sintaw ini wayroon pagbidaan naman biya matuyo pa kita magsunat ng kanya pag-observe nila. Sakali, ito yas po niya balik suman sila mo na. Ito na sab nila balik. Kaloon mga secret, mga ibadat niya.
Sakali ito'y awon katumtuman niya, hinang niya sipat hapangatayan niya. Baita sinumuk sahabat yaon, la anamu wa fi kalbi hasadun aw hakdun aw gustun ala muslimin. Amo sa jalong niya, di ako matug bang awon halong pangatayan ko jingki ihid anyaya hatay manghud ko muslim. Di ako matug bisan nakon biya hanglop awon jingki ihid panganyaya hatay manghud ko muslim. Di amreto na awon baha pangatayan magpuasa habiha ini dagbos wahal min kalbin yasumu siyamul arifin. Awon na yung mga pangatayan puasa bihiniin pagpuasa nila. Siyamul arifina lahu haninun ila rahmani rabbul alamina tasumu qulubuhum fi kulli waqtin wa bil ashar yastaghfiruna. Bihat in pangatayan simbar iman puasa nila ingkatan waktu magpupuasa in pangatayan damikian bang mabut na nafitadlaw bil ashar waktu pagsasahol yastaghfiruna mangayo sila kaampunan marikamu. Astagfirullah Allahumma hdi qulubana ila siratikal mustaqim. Allahumma hdi qulubana ila siratikal mustaqim wa sabbitha alal imani ya rabbal alamin. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimin fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah mga palangwan na ako may Islam. Ito na ito na di yung sa lingkat nasihat atau kan pagpatumtum kaya tukbal ka to singguro kalasan. Kaya nakan Sheikh Alim Abdullah Yasin hamaudo niya bang biadiin pagpuasa sin pangatayan. So alhamdulillah mga palangon ha kami Islam, nalilay niya kato niya doon sa Rayaw, nilayan in palihalan sinamuin naudo, nabisra niya doon, bang biadiin in pagpuasa sin pangatayan. Atin niya mga palangon ha kami Islam, batuwi in pagpuasa, bukod na dyan pagpuasa hon, amo hindi kita kumaon at tawakan di minom. Iwan na sinamon umanibing kakatana mo in lang ta magkabawatal sin pagpuasa. Harapon inaraksin Allah Ta'ala kato, bukod hatid to, suway in anggaw ta baranta papuasa hon takatan. Labi luwa in pangatayan pagpapuasa hon da isab. Diyan sa sambut niya hain doon na dalilay na nakato hain doon magbinhantang sin pagpuasa sin pangatayan. Atin niya iyon in mga jangkiring pangatayan in igil iwan sinuno-uno na lang tamo in hiram sin Allah Subhanahu wa Ta'ala amuin mahinang sin kita tungod pa amuin pagkahita labi luwa hawak to kita na muasa. Sabab na mga panahon hakamay sambil na sinari, singguro kalasan hay noon, na suwayad to, anibanta yung katan sin parkala, makakuhila sin puasa ta. Makakuhila sin ibadat ta. Makakuhila sin amoy inlaw ta tutumbasan hirka to sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mag-ayad kita niyo mga palangon hakamay Islam, haaman ibadat sin kita niyo. Karna yung ibadat, patuhan Rabbul Alamin misan pentay masin Allah Ta'ala on waktu magkabatala atau akan magkalaratin pahala niya iban karyawan niya bang tari arayaran atau akan aniban in mga parkala makalara ka ibadat ta biya si mga sadaka ini demikian inyan magkabatal bang kau nagsadaka iyagaran mo panumboy hapag kahim mo aming kasadakahan mo atau akan natawang mo na inyad to wayo na puspa ida sin pagsadaka mo karna lialarak mo in pahala sin pag-ibadat mo. In Allah subhanahu wa ta'ala may la tubtilu a'malakum. Ayaw niyo pagbatala in amal ibadat sin kamo. So amo yan to mga palangon hakam Islam. Napaliharan sin pagpuasa, mga palangon hakam Islam, piyan asinari na papuasa untain ang gauta barantay ni. Papuasa untain ang gauta baran dahil mga parkala hiyaram sin Allah subhanahu wa ta'ala labi luwad di bulan Ramadan. Sampai pabukon bulan Ramadan, suway in ginhawawaranta, paanibon taring mga parkala, hiyaram sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dahil mga lawta, masampurna in ibadat, masampurna in karayawan, tungod pagpuasa, patuhan Rabbul Alamin, di hawalan Ramadan, na beta kato si mga ulama. Suway, muasa, in anggaw tabaran. Antasuma jawarihuhu anil muharramat.
suway mo asa in ang gawta baran niya ring mga hiyaram sin Allah subhanahu wa ta'ala. Payasumu lisanuhu anil kadib wal ghiba wal fahash. Suway papuasahon indila niya rin hapagbisara puting, hapagbisara atawakan paglimot, iwan na sin mga bisara fahash, amuin mangdahi pa amuin longta. Manunjuk paparkala pagjina atawakan longta mga bisara laka-laka. Inikatan di kabayan sin agama Islam, di kabayan sin Allah subhanahu wa ta'ala, karena hikalarak sin puasata. Amuyad to. Watasumu aynahu anin nadil haram. Demikian, papuasahon niya. In pangatod niya, paamun ayaw umatud pahyaram sin Allah subhanahu wa ta'ala. Watasumu udunahu an sima'il ghina wa kulli muharramin. Demikian, papuasahon ta. Mga palawan haram Islam, suway papuasahon in tainga niya. Dahil hapagdungog simparkala, hiyaram sin Allah ta'ala. Magbutang si mga headset patay nga bang hindi rungog laong taparkala amo hindi kawayan sin Allah ta'ala rin mga kalangan hiyaram sin Tuhan Rabbul Alamin. Iyan to, mangdahi paparkala Jina atawakan amuin bisara amuin log lama katuan hari na lukat lambing. Oh, lukat lambing ha amuin wayrun puspaid dadi ikasong sin pag-iman pa Allah subhanahu wa ta'ala. So inyad to aniwan ta mga palangon ha kami sa labi luwa mga kaanakan kamang huran amuin mga bata bago na ayaw tuod, puasa kita, ayaw magdungog si mga parkada hiyaram yan. Na, mangtakaliban insyaAllah subhanahu wa ta'ala, walang Ramadan, kalau insyaAllah ta'ala, puas si Ramadan na, di natin kita bayaan dungog si mga parkada, yan na katuan, so abdita. Matrain natin. In Ramadan, benasin aki, ipagtitrainingan ini. Pagbibiyak sa inagin hawawaran, tamin umanib. Madrasa imani. Amo ito katuan, madrasa imani. Atin niya, pag madrasa ini, pag hinduan ini, pag-iiskulan tungod pag-iman po Allah subhanahu wa ta'ala. So, amo yan tuin nasabot ka to. Sin mga ulama mga paliharan na mo ilang tapagpuasa, aso pwede makuhilang karayawan. Taramik yan. In limata. Papuasa hon tara isab. Papuasa hon lima. Ayaw himinang simparkala hiyaram sin Allah subhanahu wa ta'ala. Ayaw umurin paparkala di kawayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Tamik yan. Ayaw pasungiton in limata simparkala hiyaram sin Tuhan Rabbul Alamin. Demikian si kita mga paruhama Islam amuresab. Ayaran tayo ni sa kita nagpupuasa ayaw ta papanawon. Madto paparkala amoy ni kabayan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Madto lungsol mga parkala long tahiyaram. Madto paparkala long taon mga pagpanayam apos. Tantawa uno-uno na tampat pagmamasyatan in to kontrolon ta in ang gawta baranta ding haparkala hiyaram sin Allah subhanahu wa ta'ala. Insyaallah mga palawon ha kami Islam sa lingkat-lingkat maudo kaya ito basing guru karasan hain doon inyad to katan subay na to ang gautaan in katan sinamuin lang tawasyat kaya ito balkato hain doon insyaallah subhanahu wa ta'ala in marayaw amoy doon apply yun ta in mangi lang tabi mga ayaw ta amalan karna inda akan kato sinakama Islam pagta at pahinang marayaw sarta pag-anib ding hauno na parkala hiyaram sinallahu subhanahu wa ta'ala kasampur na sin pag-iman sin kita niyo sarta ikadjukop sin pahala sin puasa ta mamaid na kami lapar kalila sa kasilasa. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.